Om Agyanatimarandasya Gyananjana Shalakaya Chaksurunmilitan Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Namam Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Srimati Bhaktivedanta Swaminiti Namine Namaste Saraswati Devi Kauravani Pracharine Nirvisesha Shunyavadi Paschachyate Shatarine Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhu Bhayevacha Patitanam Pavan Ebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So we're recounting the pastimes of Lord Krishna as described in the 10th canto Srimad Bhagavatam, and today we're on chapter number 38, Akrura's arrival in Vrndavan. แล้วก็อ่านต่อนะคะจากเรื่องราวลีลาของพระกฤษณะนะคะถึงตอนนี้เนี่ยถึงบทที่37นะคะนั่นก็คืออาคูระมาถึงวรินดาวันในภาคภาษาอังกฤษจะเป็นบทที่38 So Narada Muni had gone to see Kamsa, and he was telling Kamsa how Krishna had actually taken birth. No, what is it? Wait, Narada Muni, he'd gone to see Krishna. He went to see Krishna and he told Krishna that how Krishna was going to kill different demons. ในบทที่แล้วนะคะก็เป็นบทตอนที่นารัตมุนีเนี่ยได้ไปหาคริชนาแล้วก็ท่านก็ทรงเล่าให้คริชนาฟังหมดว่าในอนาคตเนี่ยคริชนาจะสังหารมารอย่างไร So when Narada Muni met Krishna, he didn't mention about Krishna killing the Vyomasura demon. แล้วนารามุนีเนี่ยไม่ได้อธิบายถึงการสังหารมารโยมาสุระ But he mentioned about he killed Kesi. Now Kesi was killed in the morning, and the Vyomasura demon, he was killed in the midday. แล้วก็แต่ว่าได้กล่าวถึงการสังหารมารเคสีซึ่งคำมารเคสีเนี่ยจะถูกสังหารในตอนเช้ามืดเนี่ยแล้วก็แต่วันต่อแล้วก็ตอนยามบ่ายเนี่ยก็จะมีการสังหารมารวโยมาสุระ Yeah, Kesi demon was killed early morning, and then after they killed Kesi demon, then the boys went to the Govardhan Hill, and it was on the Govardhan Hill that Vyomasura was killed. เช้ามืดเลยเนี่ยก็หลังจากที่สังหารมารเคสีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วพวกเด็กเลี้ยงวัวทั้งหมดก็จะเดินทางไปที่ภูเขาโกร์ดันกันแล้วหลังจากนั้นก็จะสังหารมาร So actually both the demons, both Kesi and Vyomasura, were both killed in the morning. แต่ว่าที่จริงแล้วก็คือทั้งคู่ก็เป็นในช่วงเช้าเป็นในช่วงเวลาเช้าแต่คนหนึ่งจะเป็นในช่วงเช้ามืดอีกคนหนึ่งก็คือเช้าแต่สายเช้าแบบสายๆเนาะ And then Kamsa had told Akrura that he wanted Akrura to go to Vrndavan and bring Krishna and Balaram to Mathura. คำสั่งเนี่ยได้ขอร้องให้อาคูระเนี่ยไปที่วรินดาวันแล้วก็ให้ไปเชิญกฤษณะกับบาลามมา So Kamsa wanted Akrura to come. He wanted Akrura to reach Vrndavan by the evening.
เนี่ยต้องการให้อัคูระเนี่ยพาคริชนากับบาลามมาให้ถึงในช่วงตอนเย็น So Akrura left. Kamsa gave him a new chariot, and Akrura came in this new chariot. He came to Vrndavan. He left in the morning, and he got to the Vrndavan in the evening. แล้วก็อาคูระเนี่ยก็ได้เดินทางออกในช่วงตอนเช้าเพื่อที่จะไปรับคริชนาแล้วตอนเย็นเนี่ยเขาก็มาถึง And Akrura, although he was sent by Kamsa, he's actually a devotee of Krishna. อาคูระเนี่ยถึงแม้เขาจะเป็นบุคคลที่ส่งมาโดยคำสัตย์แต่ว่าแท้ที่จริงแล้วเขาเป็นสาวกของคริชนา So while he was going to Vrndavan, he was praying to Krishna. แล้วในขณะที่เขาเนี่ยกำลังเดินทางไปวรินดาวันเนี่ยเขาก็ปรารถนาต่อคริชนา And he was thinking always about Krishna's lotus feet and lotus eyes, his lotus face. He was always thinking about Krishna. แต่คิดถึงแล้วในขณะที่เขาเดินทางไปเขาก็จะระลึกถึงคริชนาอยู่เสมอคิดถึงเนตรรูปดอกบัวของพระองค์พระพักตร์ของพระองค์ And he was thinking himself to be very fortunate because he was getting the opportunity to go to Vrndavan to see Krishna and Balaram. แล้วเขาก็รู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นผู้โชคดีมากเพราะว่าได้มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปวรินดาวันแล้วก็ได้เจอคริชนากับบาลารัมนี่นะ And he's thinking, I'm not really qualified. I don't know what pious activity I could have done to qualify for this opportunity. แล้วเขาบอกว่าข้าไม่รู้ว่าข้าได้ทำบุญอะไรมาข้าถึงได้โอกาสนี้ So a good devotee will never think himself worthy to be serving Krishna. He always thinks, I'm not qualified. สาวกที่ดีเนี่ยเขาจะไม่คิดว่าตนเองเนี่ยควรที่จะได้รับสิ่งต่างๆแต่เขาจะคิดอยู่เสมอว่าความจริงแล้วตัวเขาเนี่ยไม่มีคุณสมบัติ So Akrura was thinking, I'm not qualified to go and see Krishna. ในขณะเหมือนกันกับที่ท่านอาคูระเนี่ยกำลังคิดอยู่ในตอนนี้ว่าข้าเนี่ยไม่มีคุณสมบัติที่จะได้เจอคริชนา And Prabhupada or Akrura gives the example. He said, just like somebody who's a Sudra, they're not qualified to study the Vedas. So he said, I'm not qualified to see Krishna. เสด็จพระบาทให้ตัวอย่างนะคะเหมือนกับคนที่เป็นซูตราเนี่ยเขาจะความจริงแล้วก็คือเขาเนี่ยไม่มีคุณสมบัติที่จะศึกษาพระเวทในลักษณะเดียวกันอากุระก็คิดว่าตนเองเนี่ยไม่มีคุณสมบัติที่จะได้เจอกับคริชนา But by the grace of Krishna, by Krishna's mercy, everything is possible. If Krishna likes, I will be able to see him. แต่ว่าด้วยพระเมตตาของคริชนาเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความเป็นไปได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็เป็นด้วยพระเมตตาของคริชนาทำให้ข้าเนี่ยได้มีโอกาสที่จะได้เจอกับเรา And then he gives an example. He said, just like sometimes some grass is floating on the river, and then somehow that grass may come to the shore. เราก็ได้ให้ตัวอย่างไว้เหมือนกับบางครั้งเนี่ยจะมีหญ้าแล้วหญ้าเนี่ยเวลาฝนตกและน้ำท่วมเนี่ยมันก็จะเกาะกันเป็นกลุ่ม So the same way a conditioned soul may be affected, it may be carried by the material nature, but by the grace of Krishna, somehow he's saved. เหมือนกันกับบุคคลในโลกวัตถุนี้เนี่ยก็จะเวลาก็โดนน้ำจากโลกวัตถุเนี่ยพัดพาไปแต่ว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เขาได้รับการคุ้มครองจากคริชนาเนี่ยเขาก็จะปลอดภัย So Akrura thought, if Krishna wants me to see him, I'll be able to see him. เพราะฉะนั้นอาคูระก็คิดว่าถ้าเกิดว่าคริชนาเนี่ยมีความประสงค์ที่อยากจะให้ข้าพเจ้าเนี่ยได้เจอกับพระองค์เนี่ยข้าก็จะได้มีโอกาสที่จะได้เจอกับพระองค์ So he thought, I'm so fortunate, I'm going to see Krishna. Great yogis all want to see Krishna.
and somehow I'm not a great yogi, but I'm being allowed to go and see him. แล้วกุราก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยโชคดีมากซึ่งความจริงบุคคลที่จะได้เข้าพบกฤษณะเนี่ยก็คือจะต้องเป็นโยคีผู้ยิ่งใหญ่แต่ว่าตอนนี้เนี่ยตัวเขาเนี่ยได้มีโอกาสที่จะได้เข้าพบกฤษณะ And he thought that when I see Krishna, all my sinful reactions will be removed. From my past life, so many sinful reactions are there, but they will all be taken away just by seeing Krishna. และนั่นก็กล่าวต่อว่าจากการที่ข้าจะได้พบกับกฤษณะเนี่ยนั่นมันหมายความว่ามันจะทำให้ผลกรรมหรือผลบาปที่ข้าทำมาในหลายๆชาติเนี่ยมันก็จะจบสิ้นลง So Akrura thought that Kamsa is sending me to bring Krishna and Balaram. So this is the mercy of Kamsa that I'm getting to go and see Krishna and Balaram. กุราก็กำลังคิดว่าอันนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าคำสั่งเนี่ยก็ให้โอกาสที่เป็นเมตตาให้กับฉันเพราะว่าเขาเนี่ยอยากจะเชิญกฤษณะและบารามมาเนี่ยเขาก็เลยให้ฉันเนี่ยไปเชิญพวกเขามา Akrura was thinking, he said, I know in the past great sages and saintly persons, they all were liberated from the material world just because they saw Krishna. แล้วก็บอกว่าในอดีตเนี่ยก็มีนักบุญแล้วก็มีหลายๆคนเนี่ยที่เขาเนี่ยได้รับความหลุดพ้นเพียงเพราะว่าเขาเนี่ยได้เจอกับ Krishna ได้ทอดพระเนตรพระองค์ So Akrura was actually aware of the identity of Krishna. He knew Krishna was the supreme personality of Godhead. อัคคูระเนี่ยทรงทราบดีถึงสถานภาพเดิมแท้ของกฤษณะว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้า And Akrura is in the mood of the servant. He's in Dashyaras, right? Because he was coming to drive Krishna's chariot. He's Krishna's chariot driver. So this is servitude. This is Dashyaras. แล้วก็อัคคูระเนี่ยอยู่ในอารมณ์ของดัสยารัสก็คืออารมณ์ของความรักกฤษณะแบบเป็นผู้รับใช้ So Akrura is thinking that I know Krishna is the Supreme Lord, but he's come just like an ordinary human being. อาจารย์เขาก็จะบอกว่าข้าทราบดีว่ากฤษณะเนี่ยเป็นบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าแต่ว่าในลีลานี้ของพระองค์เนี่ยพระองค์มาเหมือนกับเป็นมนุษย์ธรรมดา So I'm so fortunate. I'm going to be able to see him face to face. แล้วก็บอกว่าข้าเนี่ยโชคดีมากที่กำลังจะได้เจอกฤษณะต่อหน้าข้า And Akrura was thinking, he said, that these lotus feet of Krishna are worshipped by demigods like Brahma and Shiva and Narada. แล้วท่านก็บอกว่าและพระบาทของท่านเนี่ยพระบาทของกฤษณะเนี่ยเป็นที่บูชาของเหล่าเทวดาผู้ยิ่งใหญ่เช่นพระพรหมนารดาพระศิวะ And these lotus feet of Krishna, they walk on the ground, on the dust of Vrndavan. แล้วก็พระบาทรูปดอกบัวของกฤษณะเนี่ยก็เดินบนพื้นแผ่นดินแห่งวรินดาวันนะ And Krishna also touches the gopis, the cowherd girls of Vrndavan. แล้วก็สัมผัสกับหน้าอกของพวกหญิงสาวโกปิ So Akrura thought, I'm so fortunate, I'm going to be able to see the same lotus feet today. แล้วก็อัคราก็รู้สึกว่าข้าเนี่ยโชคดีมากที่จะได้เห็นพระบาทรูปดอกบัวของกฤษณะในวันนี้ And I will see also his beautiful face with the beautiful tilak on the. แล้วก็บอกว่าข้าก็จะได้เห็นหน้าของกฤษณะอันสง่างามที่ประดับไปด้วยตีลับบนหน้าผาก I will see his beautiful smile and his curling black hair. แล้วก็จะได้เห็นรอยยิ้มที่น่ารักของพระองค์แล้วก็ผมดำหยิก
And Akrura said, I'm sure this is going to happen because now it's a very auspicious omen. I see a very auspicious omen. The deer are passing on my right side. So that's very auspicious. แล้วอากุระก็เชื่อว่าสิ่งนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นแน่เพราะว่ามีรู้สึกว่าได้สัญลักษณ์ได้สัญญาณแห่งความโชคดีที่กำลังจะเกิดขึ้นเพราะว่าได้มีกวางเนี่ยผ่านทางด้านขวามือของตัวเขา I know that Krishna is the supreme Vishnu. He's the Lord of the spiritual world of Vishnu Loka. แล้วก็ข้าเนี่ยทราบดีว่าความจริงแล้วเนี่ยท่านคือเป็นพระวิษณุที่มาจากวิชณุโลกะ And he is the reservoir of all beauty. So today my eyes will achieve perfection. Just to see Krishna is the perfection of the eyes. ดังนั้นเนี่ยดวงตาของข้าเนี่ยจะมีความสมบูรณ์ในวันนี้เพราะว่าข้าจะได้เห็นคริชนา So Akrura knew without any doubt that Krishna is the Supreme Lord Vishnu. อาคูราเนี่ยคือทรงทราบดีว่าคริชนาเนี่ยทรงเป็นบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้า And Lord Vishnu, when he glances over the material energy, then that's the beginning of the creation. The material world comes into being. แล้วก็เมื่อตอนที่คริชนาเนี่ยทรงชำเลืองไปที่ปรากฏการณ์ทางวัตถุเนี่ยไปที่พลังงานวัตถุเนี่ยก็ทำให้มีปรากฏการณ์จักรวาลเกิดขึ้น Lord Vishnu is like the creator of the material world. พระวิษณุเนี่ยทรงเป็นผู้สร้างโลกวัตถุ But he's not under the influence of the material energy. แต่ว่าพระองค์เนี่ยก็ถือว่าเป็นอิสระจากพลังงานของโลกวัตถุโดยสิ้นเชิง Because he has his own internal potency, and the internal potency cannot be affected by the material potency. เพราะว่าพระองค์เนี่ยทรงมีพลังงานเบื้องสูงของพระองค์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วจึงไม่มีผลกระทบอะไรกับพลังงานเบื้องต่ำ So in the same way, Krishna is the original Vishnu, and his internal potency creates all the inhabitants of Vrndavan. เพราะฉะนั้นคริชนาเนี่ยความจริงพระองค์ก็ทรงเป็นพระวิษณุองค์เดียวกันเพราะฉะนั้นด้วยพลังงานเบื้องสูงเนี่ยพระองค์ทรงสร้างวรินดาวัน All the paraphernalia and all the place of Krishna are all Krishna's internal potency. ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นทิพย์ที่เป็นของใช้ของคริชนาทุกอย่างเนี่ยเป็นถูกสร้างขึ้นด้วยพลังงานเบื้องสูงของพระองค์ And that same potency, that same internal potency which is in Goloka Vrndavan, it's that same potency which is there in Vrndavan on this planet Earth. แล้วก็ด้วยพลังทิพย์ที่พระองค์ทรงสร้างโลกทิพย์เนี่ยด้วยพลังทิพย์อันเดียวกันที่พระองค์ทรงสร้างวรินดาวันที่โลกวัตถุ And it's in Vrndavan, Krishna enjoys himself with his parents and with the cowherd boys and with the gopis, all of his friends. แล้วคริชนาก็ทรงมีความสุขกับเพื่อนๆชาววรินดาวันกับผู้รักกับพวกโกปีทั้งหลาย So just as Krishna is transcendental to the material energy, all the people of Vrndavan are also transcendental to the material energy. เหมือนกับที่คริชนาเนี่ยทรงเป็นทิพย์โดยสิ้นเชิงจากพลังงานวัตถุทั้งหลายทุกคนที่อยู่ที่วรินดาวันเนี่ยก็เป็นทิพย์ด้วยกันทั้งหมดโดยที่พวกเขาเนี่ยไม่ได้โดนพลังงานทางโลกวัตถุเนี่ยแตะต้อง Then Akrura also thought about that Krishna's pastimes are very important. แล้วอาคูราเนี่ยก็เลยลึกถึงกิจกรรมลีลาทิพย์ของคริชนาที่มีความสำคัญมาก
And he thought that all of Krishna's pastimes and Krishna's instructions, they're all for the good of the people, for all the people. แล้วก็กิจกรรมทิพย์คำสอนของ Krishna และคุณสมบัติเนี่ยทั้งหมดนี้เนี่ยมีความสำคัญมากกับผู้คน So people can remain in Krishna consciousness. People can remain in Krishna consciousness by talking about Krishna's pastimes and by discussing his form and qualities. This is how we can all stay in Krishna consciousness. สิ่งนี้เนี่ยจะทำให้ผู้คนเนี่ยอยู่ใน Krishna ที่สำนึกได้ก็คือจากการที่เราเนี่ยได้พูดคุยกันเกี่ยวกับคำสอนของ Krishna เกี่ยวกับคุณสมบัติและก็ลีลาทิพย์ของพระองค์ So when we do that, then the world becomes very peaceful and we can advance, and the whole universe becomes very peaceful and auspicious. ถ้าเกิดเราทำเช่นนั้นได้เนี่ยก็จะทำให้ชีวิตเราเนี่ยเป็นสิริมงคลแต่ไม่ใช่แค่ชีวิตจะทำให้บรรยากาศสภาพแวดล้อมแล้วก็ทั้งโลกเนี่ยบริสุทธิ์ขึ้น But if there's no Krishna consciousness, then the material world is just like a dead body. ถ้าเกิดเราไม่มี Krishna ที่สำนึกแล้วเนี่ยโลกวัตถุนี้เนี่ยก็เหมือนร่างที่ตายแล้ว Just like if somebody's dead, you may decorate them, but it's useless. It doesn't have any meaning. They're dead. ก็จะเหมือนร่างศพใช่ไหมเพราะฉะนั้นในกับร่างศพเนี่ยไม่ว่าเราจะตกแต่งเขาให้ดูสวยงามขนาดไหนก็แล้วแต่มันก็จะไม่มีประโยชน์เพราะว่านั้นเนี่ยมันเป็นแค่ร่างศพ So human society, even though we're human, if we don't have Krishna consciousness, it's useless. It has no meaning, no value. เพราะฉะนั้นถ้าเราเหมือนกันในสังคมวัตถุถ้าเราไม่มี Krishna ที่สำนึกเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์ So Akrura was thinking about Krishna, how he had appeared in the Yadu dynasty to establish religious principles. เพราะฉะนั้นอักคุระเนี่ยก็กำลังระลึกถึง Krishna ว่าตอนที่พระองค์เนี่ยทรงปรากฏในราชวงศ์ยาดุ And those who follow the religious principles, they're demigods. They're like demigods. And those who don't follow, they're the demons. ใครก็แล้วแต่ที่ปฏิบัติตามกฎพระเวทเนี่ยหรือกฎระเบียบเนี่ยก็เหมือนกับก็เป็นสาวกแล้วถ้าเกิดใครไม่ได้ทำเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับมาร So Krishna appeared in this world to protect the demigods because they follow the laws of Krishna. Krishna ทรงปรากฏในโลกนี้เนี่ยเพื่อที่จะให้ความปกป้องคุ้มครองกับเราเทวดาเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ที่ปฏิบัติตามหลักธรรมที่พระองค์ทรงได้บอกไว้ The demigods and the devotees, they both take pleasure in following the laws of Krishna, and Krishna takes pleasure in giving them protection. ทั้งสาวกและก็เหล่าเทพเนี่ยเขาจะปฏิบัติตามคำสอนที่ Krishna เนี่ยทรงให้ไว้และเขาจะมีความสุขจากการปฏิบัติตามสิ่งเหล่านั้นและ Krishna เนี่ยก็จะมีความสุขจากการที่ได้ให้ความปกป้องคุ้มครองกับพวกเขา So the activities of Krishna are very good for people to hear and to describe and talk about. เพราะฉะนั้นเรื่องราวของ Krishna เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับผู้คนในการที่จะพูดคุยหรือเจรจาเกี่ยวกับ And this is what the devotees and the demigods talk about. They will always be talking about Krishna, about his qualities, his form, his pastimes. อันนี้เนี่ยก็จะทำให้เป็นสิ่งที่เราเทวดาแล้วก็เราสาวกเนี่ยจะทำกันก็คือพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของ Krishna และกิจกรรมทิพย์ของพระองค์ So Krishna is the spiritual master. He's the guru of all gurus. And he delivers the fallen souls. ความจริงแล้ว Krishna เนี่ยทรงเป็นพระอาจารย์ทิพย์ด้วยทรงเป็นพระอาจารย์ของพระอาจารย์ And he is also, the three worlds also belong to him. It's his property. และทั้งสามโลกนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับพระองค์ถือว่าเป็นสมบัติของพระองค์
So Akrura thought, today I will be able to see that personality who is so attractive that he attracts the goddess of fortune to live with him. แล้วอากุระก็รู้สึกตื่นเต้นอยู่ว่าโอ้จะได้เจอกับพระผู้เป็นเจ้าองค์นั้นแล้วผู้ที่มีความดึงดูดใจของพระแม่แห่งโชคลาภ We are all attracted to the goddess of fortune. Sometimes she gives mercy, but she doesn't stay with us for very long. Right? We get some money, but then it goes with no money. And so the goddess of fortune goes, she's Chanchala, but she's always with Krishna. พวกเราทุกคนเนี่ยก็มีความชอบกับพระแม่แห่งโชคลาภนะคะหรือว่าเทพธิดาแห่งโชคลาภนั่นเองเราก็จะอยากให้นางเนี่ยมาอยู่กับเราแต่ว่าธรรมชาติของนางก็คือจระนะคะซึ่งนางเนี่ยจะไม่อยู่กับที่เนี่ยเป็นเวลานานนางจะไปอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นนางจะมาหาเราแล้วนางก็จะไปแต่ว่านางเนี่ยเป็นบุคคลที่อยู่กับกฤษณะตลอด So Akrura thought, when I reach Vrndavan, I'm going to get down from my chariot and I'm going to offer full obeisances at the lotus feet of Krishna. นี่ก็เป็นสิ่งที่อากุระคิดว่าเมื่อข้าเนี่ยถึงที่วรินดาวันแล้วเนี่ยข้าจะเจอกับพระองค์แล้วข้าจะถวายความเคารพแบบว่านอนลาบลงไป The Krishna's lotus feet are always worshipped by the great yogis, so I will also worship his lotus feet. รูปดอกบัวของกฤษณะเนี่ยเป็นที่สักการะบูชาของโยคีผู้ยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นข้าเนี่ยก็จะบูชาเช่นกัน And when I bow down to Krishna, then Krishna will place his hand, his lotus hand on my head. แล้วเมื่อข้าเนี่ยก้มลงกราบต่อกฤษณะแล้วเนี่ยกฤษณะก็จะใช้พระบาทรูปดอกบัวของพระองค์เนี่ยลูบไปที่ศีรษะของข้า So everyone who takes shelter of Krishna's lotus feet, then Krishna will he will offer his hand to that person. ถ้าเกิดว่าใครศิลลาภต่อกฤษณะเนี่ยถวายความเคารพที่พระบาทรูปดอกบัวของกฤษณะเนี่ยกฤษณะก็จะใช้มือลูบหัวเขา So anybody who's afraid of the material world, they have to take shelter of Krishna. เพราะฉะนั้นใครที่มีความกลัวกับโลกวัตถุเนี่ยเขาผู้นั้นก็ควรที่จะรับกฤษณะเป็นที่พึ่ง And by the touch of his lotus hand on our head, then we will be freed of all fear. แล้วเมื่อพระองค์ทรงลูบหัวเรามันก็จะทำให้เราเป็นอิสระจากความกลัวทางโลกวัตถุนี้ทั้งหลาย Then Akrura gives some examples. He said, just like when Krishna's hand touched the offerings of King Indra and King Bali, they both became qualified to become the Lord of the universe. แล้วก็อากุระให้ตัวอย่างนะคะตอนที่พระหัตถ์ของกฤษณะเนี่ยทำไปที่ท่านบาลีเนี่ยกับอีกท่านหนึ่งเนี่ยก็ทำให้เขาทั้งคู่เนี่ยมีคุณสมบัติที่จะเป็นกษัตริย์ของทั้งโลก Indra became the king. Indra became the king of the universe just now, and Bali will become the king of the universe in the future. ทำให้พระอินทร์เนี่ยกับท่านบาลีได้เป็นตอนนี้เนี่ยพระอินทร์เนี่ยเป็นกษัตริย์ของโลกอยู่ในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตเนี่ยท่านบาลีจะได้เป็นกษัตริย์ของโลก This is possible just by the touch of Krishna's hand, lotus hand. อันนี้เนี่ยเป็นไปได้แค่จากการสัมผัสด้วยมือของกฤษณะ And with that same hand, Krishna touched the gopis when they danced Rasa Leela. และมืออันเดียวกันนะคะกฤษณะสัมผัสกับพวกโกปีตอนที่เต้นราสลีลา Because the gopis were sweating, they were dancing, they were sweating, so Krishna would wipe the sweat off their face with his lotus hand. พวกเขาเนี่ยแบบว่าเหงื่อตกใช่ไหมคะเวลาเต้นแล้วเหนื่อยกฤษณะก็จะใช้มือเนี่ยเช็ดเหงื่อให้ And with the touch of Krishna's lotus hand on their face, then they did not feel any more tired. และจากการสัมผัสด้วยพระหัตถ์กายรูปดอกบัวของกฤษณะเนี่ยก็จะทำให้
พวกโกปีเนี่ยหายเหนื่อย Akrura is giving example. He said Indra, he offered a little water to Krishna's hand, and because he offered a little water, so he became the king of heaven. เราให้ตัวอย่างว่าพระอินทร์เนี่ยทรงถวายน้ำให้ที่มือของคริชนาเนี่ยนิดหนึ่งทำให้ด้วยบุญกุศลนั้นเนี่ยทำให้เขาเนี่ยได้เป็นกษัตริย์โลก And Bali Maharaj, he gave Krishna a little water in his hand, and he also gave him 3 steps of land in charity. And as a result of that, he also will become Indra in the future. แล้วก็ท่านบาลีมหาราชก็ได้ถวายที่ดิน3 ก้าวให้กับคริชนาแล้วก็ถวายน้ำให้กับพระองค์ด้วยเลยทำให้ผลบุญนั้นเนี่ยทำให้บาลีมหาราชเนี่ยได้รับตำแหน่งพระอินทร์ในอนาคต But even more important, the gopis. Krishna took that hand which got the water from Indra and Bali Maharaj. With that same hand, Krishna wiped the sweat from the face of the gopis. แต่พวกโกปีเนี่ยได้รับตำแหน่งที่พิเศษกว่านั้นก็คือพวกเขาเนี่ยได้มืออันเดียวกันของคริชนาเนี่ยคอยเช็ดเหงื่อที่เขาเนี่ยมีเหงื่อหลังจากที่เต้นราสลีลาเนี่ยคริชนาช่วยเช็ดเหงื่อให้เขา And Krishna's hand is described to be, it has the fragrance of a lotus flower which grows in the Manasa Sarovar lake. แล้วก็จากการที่คริชนาเช็ดเหงื่อให้พวกเขาใช่ไหมซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็มีกลิ่นหอมมากและทำให้เกิดดอกบัวดอกไม้เนี่ยในManasa Sarovar. Manasa Sarovar. So the Manasa Sarovar lake, that's a very special lake up in Himalayas and Kailash where Lord Shiva lives, and there's these beautiful lotuses there which are very, very fragrant. So Krishna's hand is compared to that. ซึ่งนะคะก็เป็นเหมือนกับลำธารเป็นเหมือนกับน้ำนะคะลำธารแห่งหนึ่งเนี่ยซึ่งมีกลิ่นหอมมากซึ่งอยู่ใกล้ๆภูเขาหิมาลัย So Akrura, he's also thinking, I hope I will also get a benediction from that hand of Krishna. อาคุระก็คิดว่าตนเองเนี่ยก็จะได้รับพรจากพระหัตถ์ของคริชนา Because Krishna, by his hand, he gave blessings to Indra and to Bali Maharaj. So he should also give blessings to me. เพราะว่าคริชนาเนี่ยทรงให้พรกับพระอินทร์บาลีมหาราชแล้วก็ทรงให้พรกับข้าเช่นเดียวกัน Of course, they have to take to Krishna consciousness in order to get Krishna's blessing. ก็แน่นอนว่าเขาเนี่ยจะต้องมาถึงระดับคริชนาจิตสำนึกก่อนเขาถึงจะได้รับคริชนาได้รับพระเมตตาของคริชนาได้ If you want material happiness, if you want to be like Indra, the king of heaven, you can get that from the hand of Krishna. ถ้าเกิดว่าอยากจะได้รับผลประโยชน์ทางวัตถุอย่างเช่นอยากเป็นกษัตริย์เหมือนกับพระอินทร์เนี่ยก็ได้จากการให้พรจากมือของคริชนา And if you want to get liberation from material life, from material world, you can also get that from the hand of Krishna. และถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากจะได้รับความหลุดพ้นจากโลกวัตถุเนี่ยเราก็สามารถได้จากการให้พรของคริชนา But if we want to get pure love for Krishna and we want to have personal association with Krishna, then we can get that from the touch of Krishna's hand. แต่ถ้าเกิดเราอยากจะมีความรักต่อพระองค์มีการวิตนเสียสละรับใช้ต่อพระองค์อย่างบริสุทธิ์เราก็สามารถได้สิ่งนั้นได้โดยการสัมผัสพระหัตถ์ของคริชนา So we should think, what do we want? Do you want to be Indra, the king of heaven? Or do you want liberation? Or do you want to be a friend of Krishna? เพราะฉะนั้นเราสามารถมาดูได้ว่าเราเนี่ยต้องการอะไร
เราอยากจะหลุดพ้นจากโลกวัตถุหรือว่าเราอยากจะเป็นพระอินทร์หรือว่าเราอยากจะเป็นเพื่อนของคริชนาที่รักพระองค์ So only the fool will want material things. The real devotee will want to be with Krishna, to be Krishna's friend. คนโง่เท่านั้นที่อยากจะได้ความสุขทางโลกวัตถุคนฉลาดที่แท้จริงหรือผู้มีปัญญาเขาจะอยากที่จะได้ความรักคริชนาและไปหาพระองค์ So Akrura was worried because he knew that he's coming to Vrndavan. He's been sent by Kamsa, and Kamsa is the enemy of Krishna. And Krishna knows Kamsa is the enemy, and Akrura is going there under the orders of Kamsa. อาคุระเนี่ยก็ทราบดีว่าตนเองเนี่ยถูกส่งมาโดยคัมสะและคัมสะเนี่ยก็เป็นมารของคริชนา So he thought, I'm a messenger of the enemy. I become the messenger of the enemy of Krishna. และอาคุระเนี่ยก็รู้สึกว่าตนเองเนี่ยเป็นศาสตร์ที่ส่งโดยศัตรูของคริชนา But he thought Krishna's in everyone's heart. So he must know also my heart. He must know I'm not his enemy. He must know I'm his devotee. นะคะว่าคือแต่คริชนาเนี่ยทรงอาศัยอยู่ในใจของทุกๆคนพระองค์ก็ทรงน่าจะทราบว่าความจริงข้าเนี่ยไม่ได้เป็นศัตรูของพระองค์ So although Akrura was trusted, Kamsa trusted him, Akrura's heart is clean. He's a pure devotee of Krishna. ถึงแม้ว่าคัมสะเนี่ยจะส่งอาคุระมาก็แล้วแต่โดยความเชื่อใจแต่ว่าอาคุระเนี่ยก็มีความเชื่อใจว่าคริชนาจะทรงทราบถึงความเป็นมิตรของเขาไม่ใช่ศัตรู So he became the messenger of Kamsa. He did this service just because he knew it's a great opportunity to meet Krishna. He didn't do it just for Kamsa, but he did it because he wanted to meet Krishna. เพราะฉะนั้นอาคุระเนี่ยไม่ได้ยอมรับเอาการรับใช้นี้มาเพียงคัมสะต้องการแค่นั้นแต่เป็นเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยก็อยากจะเจอคริชนาด้วย So although he was going as a servant of Kamsa, he knew Krishna wouldn't think of him as an enemy. แล้วเขาก็ทราบดีว่าถึงแม้เขาจะมาโดยที่คัมสะส่งมาเนี่ยแต่ว่าเขาเนี่ยไม่ได้เข้าหาคริชนาแบบศัตรู So Akrura is thinking, he said, this is actually a sinful mission because I'm doing it for Kamsa. อาคุระก็คิดว่าแต่ว่าความจริงเนี่ยสิ่งที่ข้ากำลังจะทำอยู่เนี่ยมันเหมือนเป็นการช่วยแผนการนั้นร้ายของคัมสะ So when I come before Krishna, I will stand humble and fold my hands, offer my respects to Krishna. And I think Krishna will be pleased with my devotion. เขาก็คิดว่าเดี๋ยวข้าเจอคริชนาเนี่ยข้าก็จะไปยืนต่อหน้าพระองค์ด้วยมือพนมแล้วก็ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนหวังว่าคริชนาเนี่ยจะทรงพึงพอพระทัยหลังจากที่ได้เห็นการวิตนเสียสละของข้า And Akrura thought, I think Krishna will smile at me and he will look at me and this way I will get free of all my sinful reactions. แล้วอาคุระก็คิดว่าหลังจากที่คริชนาต้องมองข้าแล้วก็ทรงยิ้มให้กันก็ทำให้ข้าเป็นอิสระจากความบาปเลย And when I approach Krishna, then Krishna will embrace me. แล้วตอนที่ข้าเนี่ยเข้าหาพระองค์เนี่ยพระองค์ก็ทรงน่าจะกอดข้า He said, I am also a member of the Yadu dynasty. I am his relative and I am also his pure devotee. แล้วข้าเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนเป็นหนึ่งในราชวงศ์ยาดูด้วยซึ่งมีศักดิ์เป็นคุณลุงของเขาเนี่ยซึ่งเขาเนี่ยก็น่าจะรักข้าอยู่แล้วก็ข้าเป็นสาวกผู้บริสุทธิ์ของท่านด้วย And when he embraces me, then I will get free of all the reactions of my past lives. แล้วตอนที่ข้าได้กอดกับคริชนาแล้วเนี่ยก็จะทำให้ผลกรรมในชาติปางก่อนของข้าเนี่ยหมดสิ้น He said, I'm sure Krishna and Balaram, they'll call me
uncle, Akrura uncle, because I'm their uncle. And at that time, my whole life will be glorious. แล้วก็เมื่อ Krishna และ Balaram ได้เห็นข้าเนี่ยเขาก็คงจะเรียกข้าว่าคุณลุง Akrura แล้วเช่นนี้เนี่ยก็จะทำให้ชีวิตของข้าเนี่ยเจริญรุ่งเรืองแล้วก็เป็นที่น่าสรรเสริญ Unless somebody is able to do something for Krishna, our life is not successful. แล้วตรงนี้ได้อธิบายว่าถ้าเกิดว่าบุคคลเนี่ยในทั้งชีวิตเนี่ยเขาไม่ได้มีโอกาสที่จะทำอะไรเพื่อ Krishna เลยเนี่ยนั้นแสดงว่าชีวิตเขาเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จ Everyone should try to do some service for Krishna with love and devotion, and to get the appreciation of Krishna. Then our life is meaningful. ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยได้ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยได้ใช้ชีวิตไปในการที่ได้ทำอะไรเพื่อ Krishna แล้วเนี่ยอันนั้นหมายความว่าชีวิตเราเนี่ยประสบความสำเร็จหรือมีความหมาย Krishna says in the Bhagavad Gita, he's equal to everyone. He doesn't have any enemies, he doesn't have any friends. Krishna ตรัสในพระบรมกีตาว่าพระองค์เนี่ยทรงเสมอภาคกับทุกสิ่งมีชีวิตเพราะพระองค์เนี่ยทรงไม่มีเพื่อนและไม่มีศัตรู But he has a special relationship for those who serve him with love and devotion. แต่พระองค์เนี่ยก็มีความรักให้กับบุคคลที่ปฏิบัติการด้วยตนเสียสละรับใช้ต่อพระองค์เนี่ยพิเศษ Prabhupada said it's natural. He said a woman likes children. She likes all children, but she will have a special love for her own child. That is natural. เสด็จพระบาทอธิบายตรงนี้ว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมชาติเหมือนกับผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงทุกคนก็มักจะรักเด็กทุกคนแต่ว่าเขาเนี่ยจะมีความรักต่อลูกของเขาเนี่ยเป็นพิเศษ In the same way, Krishna likes all living entities, but he has a special love for his devotees. เหมือนกันกับ Krishna พระองค์ก็ทรงมีพระเมตตาและความรักต่อทุกสิ่งมีชีวิตเหมือนกันหมดแต่ว่าความรักและความเมตตาของพระองค์เนี่ยจะมีให้พิเศษหน่อยกับบุคคลที่เป็นสาวกของพระองค์ A father may have many children, but he will have a special love for the child who's obedient to him. เหมือนกับคุณพ่อที่มีลูกหลายคนเพราะฉะนั้นคุณพ่อเนี่ยก็จะรักลูกทุกคนเท่ากันหมดแต่ว่าลูกคนไหนที่เป็นคนดีเชื่อฟังปฏิบัติตามคำสั่งของคุณพ่อเนี่ยคุณพ่อก็จะมีความรักต่อลูกคนนั้นเนี่ยเป็นพิเศษนิดนึง And Krishna also says in the Bhagavad Gita that according to how we surrender, Krishna reciprocates. และกฤษณะก็ทรงตรัสในพระบรมกีตาว่าพระองค์เนี่ยทรงตอบสนองเราตามเปอร์เซ็นต์ที่เราเนี่ยสิโลราต่อพระองค์ So Akrura thought Krishna is just like a desire tree in the heavenly planets, which can give fruit according to the desire of the person. แล้วคุณก็กล่าวต่อว่า Krishna เนี่ยเปรียบเสมือนกับเป็นต้นกาประพฤกษ์ที่โลกทิพย์เพราะว่าพระองค์เนี่ยใครปรารถนาอะไรก็จะสามารถได้รับผลไม้ชนิดนั้นจากพระองค์ได้ On this planet, you can only get the fruit according to the type of tree. If it's a pear tree, you'll get pears. You can't get any other fruit from it. But in the heavenly planets, they have the desire tree. Whatever fruit you want, you can wish for, it will come from that tree. ในโลกวัตถุของเราเนี่ยเรามีแต่ต้นไม้เนี่ยเขาก็จะให้ผลตามต้นของเขาไม่ว่าแต่ละต้นเนี่ยก็จะให้ผลไม้ตามชนิดนั้นแต่ที่โลกทิพย์เนี่ยต้นไม้ต้นหนึ่งเนี่ยสามารถให้ผลได้ในทุกรูปแบบ So in the same way, Krishna is the source of everything. เพราะฉะนั้นในลักษณะเดียวกัน Krishna เนี่ยทรงเป็นแหล่งกำเนิดของทุกสิ่งทุกอย่าง But we have to know how to serve him, how to please him. แต่ว่าเราต้องรู้ว่าเราเนี่ยจะรับใช้พระองค์และทำให้พระองค์เนี่ยทรงพึงพอพระทัยได้อย่างไร And so it's recommended we should serve Krishna and also serve the spiritual teacher. And in this way we can make progress, make advancement. ก็ได้แนะนำไว้ว่า
เราเนี่ยก็ควรที่จะรับใช้คริชนาผ่านทางการรับใช้พระอาจารย์ในลักษณะนี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยมีความพัฒนาในชีวิตทิพย์ในวิถี The spiritual master is a representation. He's a representative of Krishna. So by pleasing him, then Krishna is pleased. พระอาจารย์ทิพย์เนี่ยถือว่าเป็นตัวแทนของคริชนาเพราะฉะนั้นจากการที่เราทำให้พระอาจารย์ทรงพึงพอพระทัยนั้นก็หมายความว่าเราทำให้คริชนาทรงพึงพอพระทัย Just like in the government office, if you work in the government office, you work under the head of the department, and if the head of the department is pleased, then you get promotion. เหมือนกันกับการที่เราเนี่ยทำงานสมมติเราทำงานรับราชการสมมติเราทำงานให้กับรัฐบาลและเสร็จทีนี้เราทำงานดีมากจนหัวหน้าแผนกเราเนี่ยชื่นชอบเพราะหัวหน้าแผนกเราชื่นชอบเนี่ยก็จะให้โปรโมทเราให้มีการเลื่อนตำแหน่ง So Akrura thought, when Krishna and Balaram are pleased with me, they will take me to their home, and they will give me a nice reception. และอักขุราก็คิดว่าเมื่อคริชนากับบาลารามเนี่ยได้เจอข้าแล้วเขาก็ชอบข้าแล้วเนี่ยเขาก็จะเชิญข้าไปต้อนรับข้าอย่างดีแล้วไปที่บ้านของเขา And they will ask me about the activities of Kamsa and his friends. แล้วก็น่าจะถามข้าเกี่ยวกับภารกิจของคัมสะกิจกรรมของเขา So then, at the end of the day, Akrura came to Mathura. He reached Vrndavan by the end of the day. He'd been meditating on Krishna the whole day. At the end of the day, he came to Vrndavan. And he didn't notice how long he'd been traveling. แล้วก็อักขุราเนี่ยก็ถึงวรินดาวันในช่วงเย็นของวันนั้นค่ะแล้วก็คือทั้งทางเนี่ยเขาก็ระลึกถึงคริชนามาอยู่ตลอดก็เลยไม่รู้เลยว่าเวลาเนี่ยมันผ่านไปนานเท่าไหร่ He came to Vrndavan just as the sun was going down, and he saw the footprints of the cows, and he saw Lord Krishna's footprints. He could see the marks of Lord Krishna's lotus feet on the ground. แล้วตอนที่เขาถึงวรินดาวันเนี่ยก็เป็นช่วงตอนที่พระอาทิตย์เนี่ยกำลังจะตกดินแล้วก็ทันทีที่เขาเข้าเขตวรินดาวันเนี่ยเขาก็ได้เห็นรอยเท้าของฝูงวัวแล้วก็รอยพระบาทของคริชนาแล้วก็มีรูปสัญลักษณ์ต่างๆ When Akrura saw Krishna's lotus feet footprints in the dust, he jumped down from his chariot, and he was crying, and his body was trembling, and he fell in the dust, and he rolled in the dust. แต่ตอนที่อักขุราเนี่ยเห็นรอยเท้าของคริชนาเนี่ยปรากฏว่าเขาเนี่ยก็กระโดดลงมาจากเกวียนที่เขามาด้วยแล้วเขาก็ร้องไห้แล้วเขาก็ล้มลงไปกับพื้นดินด้วยความยินดีปรีดาเป็นอย่างมาก So Akrura's journey to Vrndavan is how we should also go. When we enter Vrndavan, we should enter in the same mood as Akrura. เพราะฉะนั้นเวลาเราไปวรินดาวันเนี่ยเราก็ควรที่จะไปวรินดาวันกับอารมณ์ของอักขุรานี่แบบที่เขาทำ We should constantly think of Krishna's pastimes and activities. And when we reach Vrndavan, we should take the dust of Vrndavan all over our body. แล้วเวลาเราเดินทางไปวรินดาวันเนี่ยเราก็ควรคิดเหมือนกับคิดถึงเรื่องราวลีลาของคริชนาไปเรื่อยๆแล้วเวลาไปถึงวรินดาวันปุ๊บเนี่ยเราก็ควรที่จะกราบดินที่วรินดาวันแล้วก็คุกคลีกลิ้งไปบนพื้นของวรินดาวันให้ฝุ่นที่วรินดาวันเนี่ยอยู่บนตัวเรา Don't think about your material position. Don't think about your material ego, your respect. Don't worry about, just take the dust of Vrndavan on your body and give up all thought of sense gratification. Then we will be able to actually enter Vrndavan. อย่าไปคิดถึงพื้นฐานตำแหน่งอะไรที่เรามีที่โลกวัตถุใดๆแล้วก็ไม่ต้องคิดถึงการที่จะได้รับความเคารพจากใครหรือว่าใครจะมองเราว่ายังไงหรือว่าความสุขจากการที่เราจะสนองประชาสัมพันธ์อะไรต่างๆ
ยกเลิกความคิดเหล่านั้นทั้งหมดแล้วไปในอารมณ์แห่งความอ่อนน้อมถ่อมตน We cannot go to Vrndavan just by purchasing a ticket. If you want to go to Vrndavan, you have to follow this example of Akrura. เราไม่สามารถไปวรินดาวันได้แค่จากการที่เราเนี่ยซื้อตั๋วเครื่องบินเราจะไปได้เมื่อเราแบบพัฒนาความรักเหมือนกับที่ท่านอคุระมี So then Akrura came in Vrndavan and he saw Krishna and Balaram and they were watching the cows being milked. And Krishna was in yellow and Balaram in blue. แล้วพออคุระถึงเนี่ยก็เดินไปแล้วก็ได้เห็นคริชนากับบาลารามคริชนาเนี่ยก็ใส่เสื้อผ้าสีเหลืองแล้วก็บาลารามก็ใส่เสื้อผ้าสีฟ้า And he saw Krishna and Balaram with their beautiful lotus eyes, and they're young in their youth, and they have the same kind of bodily features. Krishna's blackish, Balaram is white. แล้วก็ตอนอาคุระเห็นเนี่ยก็เห็นว่าทั้งคู่เนี่ยกำลังดูแลรีดนมวัวอยู่แล้วเวลาเห็นก็ได้เห็นชุดที่สวยงามของทั้งคู่แล้วก็ความสวยงามบนใบหน้าของทั้งคู่แล้วก็ลำตัวที่เป็นหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยก็มีสีเป็นตัวสีครามแล้วก็อีกคนหนึ่งตัวสีขาว And they have strong bodies and beautiful hands and pleasing faces and strong as elephants. แล้วก็มีรูปร่างหน้าตาที่สง่างามมากแล้วก็ร่างกายที่แข็งแรงมากเหมือนกับพญาช้างแล้วก็ลอยพระบาทของทั้งคู่ So Krishna and Balaram were smiling at him, and Akrura he understood they'd just come back from the forest, they'd just brought the cows back, and they'd taken their bath, and they had put on fresh clothing and nice garlands of flowers around their neck. และอาคุระก็เข้าใจว่าทั้งคู่เนี่ยเพิ่งจะกลับมาจากป่าเพิ่งจะพาวัวเนี่ยกลับมาแล้วก็อาบน้ำแล้วก็แต่งตัวแล้วก็ใส่พวงมาลัย So Akrura considered himself very fortunate to see Krishna and Balaram face to face. แล้วอาคุระเนี่ยก็รู้สึกตนเองว่าโชคดีมากที่ได้เห็นคริชนากับบาลารามซึ่งหน้า Akrura knew that Krishna had appeared just for the benefit of this world, to re-establish religious principles and to destroy the demons. และอาคุระก็ทราบถึงจุดประสงค์การลงมาในโลกนี้ของคริชนาว่าเพื่อที่จะสังหารพวกมารแล้วก็ปกป้องเศร้า So Akrura didn't hesitate. Immediately he got down from his chariot and he fell flat like a stick, like a rod, in front of Krishna and Balaram. เพราะฉะนั้นอาคุระเนี่ยก็ไม่มีกำลังเลอะไรหลังจากที่เขาได้เห็นคริชนาบาลารามเขาก็ลงมาจากเกวียนของเขาแล้วเขาก็กราบคริชนาไปเลยเหมือนท่อนไม้ลากตรงระหว่างความรู้ His voice choked up and he could not speak. He was feeling so much pleasure. Tears were falling from his eyes. He was stunned in ecstasy. แต่รู้สึกมีความปลื้มปิติสุขอย่างใหญ่หลวงมากรู้สึกพูดไม่ออกคำพูดมันติดอยู่ในลำคอแล้วก็มีความปลื้มปิติสุขความสุขอย่างใหญ่หลวง So Krishna picked up Akrura and embraced him, and Balaram also embraced him, and then they took him to their home, to their sitting room, and they brought him nice place and water for washing his feet. แล้วก็พอคริชนาเห็นเช่นนั้นเนี่ยคริชนาก็ไปกอดเขาแล้วก็เอาเขาลุกขึ้นมาแล้วก็เชิญเขาเนี่ยไปที่ห้องรับแขกแล้วก็เอาน้ำมาล้างขาให้ And they offered Akrura a cow, they gave him a cow in charity, and then they brought him all nice foodstuffs for Akrura to eat. แล้วก็ให้วัวกับอาคุระไปตัวหนึ่ง
ทานแล้วก็เอาผลไม้อาหารการกินมาให้ And Balaram then gave him betel nut and spices, and they put sandalwood on him to cool him, to make him comfortable. แล้วบาลารามก็ให้มากกับท่านในการที่ท่านจะกินแล้วก็หาที่นั่งแบบว่าสบายๆให้เอาต้นไม้มาให้ So Balaram and Krishna gave a very nice reception to Akrura because he's their senior, he's their uncle. แล้วก็ทั้งกฤษณาและบาลารามเนี่ยทั้งคู่ก็ได้ต้อนรับท่านอคุระเป็นอย่างดีเพราะว่ารู้ว่าเขาเนี่ยเป็นคุณลุงของตนเอง Then Nanda Maharaj came and he was speaking to Akrura because Nanda Maharaj is like the father of Krishna, and he's asking Akrura, he said, I know you're supposed to be protected by Kamsa, but Kamsa is very cruel and demonic. แล้วก็นันดามาระก็มาที่จะพูดคุยกับท่านอคุระแล้วก็บอกว่าข้าเนี่ยรู้ว่าท่านเนี่ยได้รับการปกป้องจากคำสาปก็ดีนะเพราะว่าความจริงแล้วเขาเนี่ยเป็นแบบว่าโหดร้ายมาก Kamsa's protection is just like in the slaughterhouse, where they keep animals in the slaughterhouse. They're going to kill them in the future. So Kamsa's like that. ประการปกป้องคุ้มครองของคำสาปเนี่ยก็เหมือนกับการที่เก็บสัตว์ไว้ในโรงฆ่าสัตว์ซึ่งไม่รู้ว่าเขาเนี่ยจะเอาออกมาฆ่าหรือมาสังหารเนี่ยวันไหน He killed his own sister's sons. Devaki gave birth to 6 children and he killed them all. เขาเนี่ยสังหารได้แม้แต่ลูกสาวของน้องสาวตัวเองที่เดวกีเนี่ยให้กำเนิดกับลูกทั้ง6เนี่ยเขาฆ่าทั้งหมด So Nanda Maharaj says, I don't believe he can protect the citizens of Mathura. และนันดามาราก็บอกว่าแต่ข้าเนี่ยไม่คิดว่าเขาเนี่ยจะให้ความปกป้องคุ้มครองกับประชาชนชาวมัทุราได้ So when Nanda Maharaj was speaking to Akrura this way, Akrura forgot about his tiredness, about his long journey to come there to Vrndavan. ตอนนั้นได้พูดคุยกับนันดามาราชอคุระก็ลืมเกี่ยวกับความเหน็ดเหนื่อยที่ตนเองเนี่ยเดินทางมาที่วรินดาวัน So we will hear why. Akrura has to tell the people of Vrndavan why he's come, that he's going to take Krishna away from Vrndavan. So of course it's going to be very dramatic. แล้วจากนี้ต่อไปเนี่ยท่านอคุระเนี่ยก็จะต้องบอกถึงสาเหตุการมาของท่านว่าความจริงเนี่ยจะพาคริชนาเนี่ยไปจากวรินดาวันซึ่งมันจะเป็นเรื่องราวที่เราจะต้องมาชมกันมันจะเริ่มเข้มข้น Okay, so that's the end of this chapter 38, Akrura's arrival in Vrndavan. อันนี้ก็จบตัว Are there any questions? จบบทการมาถึงที่วรินดาวันของอคุระก็จะเป็นแค่นี้ใครมีคำถามอะไรยกมือได้ค่ะ Yes, Shaina? โอเคค่ะ Hare Krishna, Guru Maharaj, Dhanavad Pranam, please accept my humble obeisances. All glory to Srila Prabhupada. อาจารย์แปลให้พี่หน่อยนะคะที่มีความสงสัยว่าอย่างเตมิโกสอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นพระเจ้าในฮินดูอิซึมอย่างเงี้ยค่ะทีนี้เราจะมีความเข้าใจได้ยังไงว่าเตมิโกสนะคะเป็นสัพพวิญญาณประเภทไหนเพราะว่าอย่างเราเรียนไปว่าปักวันปรมัตตมาแล้วก็บราหมันเนี่ยเป็นพระเจ้าถูกไหมคะทีเนี้ยไม่รู้ว่าทางสายของเราอะค่ะได้แบ่งเดมิโกสเป็นสัพพวิญญาณประเภทไหนเพราะว่าเขาก็อยู่สูงกว่ามนุษย์อย่างเราที่เรียกว่าอาตมาอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะอันนี้พี่ถามเพื่อที่จะได้ไปอธิบายให้คนไทยเข้าใจขอบคุณค่ะ Hare Krishna
Guru Maharaj, her question is to the demigod, like in which category they will come? Like Bhagavan is like Brahman, Brahma, Paramatma, and Bhagavan is the supreme Lord we know as, and for us we know as a soul or the conditioned soul, and for the demigod, how in what type they will come? Well, demigods are also jivatmas. They're also like us. They're also conditioned souls. เราเทวดานะคะก็เป็นจีวาตมาเหมือนกันนะคะเป็นดวงวิญญาณเหมือนกันกับพวกเรา They're living entities. We have also been demigods in the past. แล้วก็ในอดีตเนี่ยเราก็เป็นเทวดามาก่อน We go up, the living entities, we can go up to be demigods, we go up and we come down and we go, like that. We're in the material world, taking birth in these different conditions. เราก็เคยเป็นเราก็เกิดในโลกที่สูงกว่าแบบเป็นเทวดาอะไรอย่างนี้มาก่อนแต่คือพวกเทวดาก็คือจะอยู่ในโลกที่เหนือกว่า When we have good karma, the demigods, they have good karma. That means they're pious, they have a lot of piety, so they get positions of demigods. เราเทวดาเนี่ยหมายถึงบุคคลที่มีบุญมากนะที่ได้ทำกิจกรรมบุญสะสมบุญไว้มากเนี่ยเขาก็เลยจะได้เป็นเทวดา And when we finish all our piety, when we use up all of our punya karma, then we come back to earth. แต่เมื่อเราเนี่ยใช้ปุญญกรรมะหรือว่าผลบุญของเราหมดสิ้นเนี่ยเราก็จะกลับมาในโลกวัตถุนี้ So the demigods, they are jivas. They're not they can go up, of course they can also get liberated, they can go up to the Brahman, they can achieve Brahman. Paramatma, the Brahman, Paramatma and Bhagavan, this is Krishna, this is all the absolute truth. These are three phases of the absolute truth. So this is all different realizations of God. The demigods are not God. เพราะฉะนั้นบรมปรมัตถ์มาแล้วบอกวานเนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นสัจธรรมสูงสุดนะคะซึ่งอันนั้นเนี่ยคือองค์พระขวานเลยแต่ว่าเราเทวดาเนี่ยไม่ใช่องค์พระขวานนะคะเพราะเขาเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิต So there's a difference between the Lord and the living entities. The Lord He's the possessor of the energy, and we're the energy of Krishna. We're His Prakriti. ความจริงแล้วเนี่ยเราเนี่ยเป็นพลังงานของพระผู้เป็นเจ้าซึ่งเรียกว่าพัทกิรติ It's described in the 7th chapter of the Bhagavad Gita. ซึ่งอันนี้เนี่ยได้อธิบายไว้ในบทที่2ของภกวดกีตา Right? There's earth, water, fire, air, ether. That's the lower prakriti, and there's the superior prakriti, the higher prakriti, which are the living entities. ก็คือพัทกิรติที่ต่ำลงมาก็คือดินน้ำลมไฟอากาศเหนือขึ้นมากกว่านั้นเนี่ยก็คือสิ่งมีชีวิต But Krishna is not Prakriti, Krishna is Parusha. He's the enjoyer of the Prakriti. แต่คริชนาเนี่ยไม่ใช่พัทกิรติพระองค์ทรงเป็นอรุชา It's his Prakriti, his energy. สิ่งเหล่านี้เนี่ยมาเป็นของพระองค์ All right, is it clear, Shaya? พี่ชายเข้าใจไหมครับลองมีความสงสัยอีกนิดนึงค่ะอย่างพระศิวะพระนารายณ์พระพรหมในส่วนของเดมิเป็นพระเจ้าของฮินดูอิซึมอย่างเงี้ยค่ะอย่างเขาเหนือกว่าเราอย่างเงี้ยเขาถือว่าเป็นจีวัสตมันเหมือนเราอย่างเงี้ยค่ะ
เข้าใจพี่ไหมพระอะไรบ้างนะพระศิวะแล้วก็พระอะไรนะคะพระนารายณ์นะคะใช่ก็เหมือนกับว่าของเดมิกอดใช่ไหมพระเจ้าของฮินดูอิซึมใช่ไหมอย่างเงี้ยคือเขาเหมือนกับอย่างพระแม่อย่างเงี้ยคือเรารู้ว่าคือพลังงานเบื้องต่ำถูกปะเป็นปกติอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยเราจะสามารถเรียกเขาเป็นดวงวิญญาณแบบไหนอย่างเงี้ยเข้าใจพี่ไหมดวงวิญญาณแบบก็คือจริงๆเขาสูงในกรณีของพระศิวะเนี่ยมันน่าจะตักเดี๋ยวให้คุณมาลาอธิบายนะคะนี่สุดใจตรงนี้โอเคขอบคุณค่ะand she like Lord Shiva is can we consider him also to be same and like Devi Durga Devi and all this special demigod that normally we know them as a Hindu's god. That's what she said. Yes. Well, what is their position? They're under the control of the Supreme Lord. ก็คือเราต้องทราบถึงตำแหน่งของพวกเขานะคะตำแหน่งของพวกเขาก็คืออยู่ภายใต้การควบคุมของบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้า Lord Shiva, he is responsible for destruction, but he does the destruction under the order of the Supreme Lord. When the Supreme Lord Vishnu tells him, now you destroy, then he does it. He doesn't just do it independently. He's under the order of the Supreme Lord. พระศิวะเนี่ยเราจะรู้ในรูปของเทพเจ้าแห่งการทำลายใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการทำลายของพระศิวะเนี่ยก็จะเป็นไปโดยภายใต้คำสั่งของกฤษณานั่นเองเพราะฉะนั้นท่านจะไม่มาคิดเองว่าโอเคทำลายแล้วเดี๋ยวจะทำลายเองก็คือเขาจะปฏิบัติตามภายใต้คำสั่งของกฤษณา And similarly, Mother Durga, she's like the shadow under the control of the Supreme Lord. แล้วพระนางดูรกานะคะก็เหมือนกับเป็นเงาที่อยู่ภายใต้การควบคุมของกฤษณา She's not independent. เพราะเขาเนี่ยไม่ได้เป็นอิสระ So they are also they are demigods. They are also demigods. They're not the Supreme Lord. พวกเขาเนี่ยจะถือว่าเป็นเหล่าเทวดาไม่ได้ถือว่าเป็นพระเจ้าสูงสุด Of course, there's very special demigods. They're not like ordinary. There's ordinary demigods. You know, they don't have much power, much position. But Lord Shiva, Durga, they're very powerful. They're very important demigods. Lord Shiva is almost God. เพราะฉะนั้นเหล่าเทวดาเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นหลายประเภทก็คือจะมีเทวดาที่เป็นเทวดาเฉยๆที่ได้ทำบุญมาแล้วก็ได้ไปเกิดบนสวรรค์เป็นเทวดาอาจจะไม่ได้มีพลังอิทธิฤทธิ์อะไรมากมายแต่ว่าอย่างเช่นพระศิวะหรือว่าพระแม่เนี่ยพวกท่านเนี่ยเป็นเทวดาที่มีพลังอิทธิฤทธิ์พิเศษก็คือเป็นเทวดาที่พิเศษมากๆแล้วก็มีคุณสมบัติที่คล้ายๆพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยอยู่ในตัวSo Lord Shiva has his own line of disciplic succession. พระศิวะเนี่ยก็มีสายของท่านเองด้วย But most of the devotees of Lord Shiva, they just want to get some cheap blessing from Shiva. They don't want to be devotee. They just want to get some material blessing from Shiva. Like people who are Hindu, they just want to get some blessings. They think Lord Shiva's worshipped just to get their material desires. ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสาวกของพระศิวะก็คือเขาจะอยากได้พรสำหรับตัวเองเนี่ยแค่ในโลกวัตถุเท่านั้นเขาไม่ได้อยากจะได้ความรักที่มีต่อพระองค์ So Lord Shiva has two potencies. One is the cheating potency. He will give them material blessings. That's the cheating potency. But his real blessing, his real mercy, is where you become the devotee.
and you get instruction how to be in the line of disciplic succession to worship the Supreme Lord. เพราะฉะนั้นการให้พรของพระศิวะเนี่ยก็จะมีอยู่2ประเภทก็คือการให้พรแบบโกงนิดหนึ่งก็คือการให้พรในโลกวัตถุอย่างเดียวให้เราเนี่ยยิ่งจมไปกับโลกวัตถุมากขึ้นหรือว่าอย่างที่2ก็คือการให้พรกับเราเนี่ยให้เรารู้ถึงการอุทิศตนต่อพระองค์ก็คือได้รู้ถึงสายปรำปราในการปฏิบัติต่อพระองค์ Okay. What else? Yes, Vaishnavi Mataji. Hare Krishna Guru Maharaj, my humble obeisances. My doubt is, should we wait to go to Vrndavan before we develop this qualities, or one devotee told me that we should ask the spiritual master before visiting Vrndavan and Mayapur. It's the offenses are not counted so much, but while visiting Vrndavan, we have to be very careful. So just wanted to ask about that, Guru Maharaj. คำถามของมาตาจีนะคะถามว่าก่อนที่เราจะไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยถ้าเรายังไม่มีอารมณ์แบบนี้เนี่ยแล้วเราเนี่ยควรที่จะทำไงควรที่จะถามพระอาจารย์ทิพย์ก่อนการไปเยี่ยมเยียนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก่อนไหมหรือว่ายังไงดี There are many great devotees of Lord Chaitanya. They never went to Vrndavan. There's many. มีสาวกผู้อาวุโสของพระองค์เจ้าเจตญาหลายท่านที่ไม่เคยไปวรินดาวัน So they would go to Jagannath Puri, they would be in Mayapur, they would go to Jagannath Puri, but they never went to Vrndavan. Not everybody goes to Vrndavan. พวกท่านเนี่ยเคยไปจักรนาปุรีหรืออะไรอย่างนี้แต่ว่าวินดาวันไม่เคยไปก็ยังมีหลาย So what you say is true, that you get the mercy in Mayapur. You don't get the same mercy in Vrndavan. ก็ที่มาปูเนี่ยเราจะได้รับพระเมตตามากกว่าที่วรินดาวัน So anyway, Vrndavan is like a place for, like for the end of life more than for early in life. It's more like when you're in the end of life, then you go to Vrndavan. วรินดาวันเนี่ยเป็นสถานที่แบบว่าเราควรที่จะไปในช่วงปลายของชีวิตเรา Anyway, you don't have to worry about it just now. Not too many people coming to India just now. Not a problem. แต่ตอนนี้เนี่ยเราไม่ต้องกังวลเพราะว่าน่าจะคนไปอินเดียยังไม่ค่อยได้ในช่วงนี้ But yes, you should get permission from the spiritual master. แต่ก็จริงนะคือก่อนที่จะไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเราควรที่จะได้รับการอนุญาตจากพระอาจารย์ทิพย์เสร็จ You don't want to go on your own. You don't want to go independently. เราเนี่ยไม่ควรที่จะไปเองแต่การที่เราคิดเองแล้วก็ไปเอง Okay. Yeah. Another question? Yes, Guru Maharaj. Maybe Yogita Mataji. Hare Krishna Gurudev, please take some humble obeisances. Gurudev, first, sorry I came very late today. 9 back from work late, so anyways. Gurudev, I had a question in mind that I want to ask you. Since I heard just one sentence that you were talking about demigods having collected a lot of good karma, so they became demigods. Gurudev, I heard the last thing, day before, they mentioned that Ashwatthama in Ramayana, who was so bad, he has been blessed to take the form of Vedavyas in the coming time. And I was wondering, what good karmas did he do, Gurudev? I mean, I didn't hear more, so I just couldn't even imagine. Vedavyas's form, Ashwatthama, that's wow.
So I was wondering if you could, you know, guide me on this aspect. Okay. คำถามของมาจีนะคะก็คือมาจีเนี่ยได้ยินมาในช่วงการฟังเกี่ยวกับเรื่องราวลีลานะคะที่เมื่อกี้ได้ยินไปว่าการเป็นเหล่าเทวดาเนี่ยคือจะต้องมีผลกรรมที่ดีมากถึงจะทำให้ตนเองเนี่ยเป็นเหล่าเทวดาได้และสรินี้ในเรื่องราวมหาภารตเนี่ยก็มีอโศสธามาเนี่ยคือได้ยินมาว่าในชาติต่อไปเนี่ยเขาได้เป็นเวเดวิยาถามว่าเขาเนี่ยได้ทำผลกรรมดีอะไรหรอเขาถึงได้ตรงนั้น Well, we understand that he was, he must have had a lot of karma, good karma, to take part in the whole Leela, the Mahabharata Leela, to be the son of Drona and to be there, the battle of Kurukshetra and everything. He must have seen Krishna so much, so he must have had so much good karma. Even though he did some terrible things, he got a lot of punishment, he got heavy punishment. He has to, you know, be humiliated, and he's still, but he's an Amara. You see, he's an Amara, he's still there in the Himalayas. And he'll come down at the end of the Kali Yuga. At the end of the Kali Yuga, it's a long time, he'll have done a lot of atonement by then, and he'll be ready to do some good things. Okay, that's what I was really wondering, Gurudev, because he had been cursed or punished by Lord Krishna to suffer the whole humanity, and to be honest, Gurudev, I was somehow praying that he be forgiven because it's a golden era where Lord Chaitanya has appeared. By taking the holy name, I was praying for him. At that time, I have been told by Shri Radhika Mataji that don't feel so bad for him because he's actually blessed. You know that he's been blessed. He will take Veda Vyas's form, and I was shocked. And I was like, okay, I guess I'm very happy to know that, but I could not imagine, or because he had been, I don't know, but it was just completely out of the blues. I heard that, and I was really shocked. I was like, wow, okay. And I was thinking all his good karmas were gone. So how is it that he got that blessing to become Vedavyas in the next life? Okay, so now you know. Okay, yes, Gurudev, thank you so much. Got 3 more questions, Gurudev. Okay. Nimai Guruji. Hare Krishna, Dandavad Pranam, Guru Maharaj. Hare Krishna, Prabhu. Krishna, Banta. Maharajji, यो सोधिनुहोस् ल जो अघि महाराजले बताउनु भयो नि रघुकुलमा जो भगवान यदुकुलमा आउनु भएको थियो तर यदुका भाइ जो पिताजी हुनुहुन्थ्यो यायाति महाराज यायातिको बात नमानेर जब उहाँले आफ्नो उमेर माग्दा पौरसलाई चाहिँ धेरै कृपा गर्नुभएको थियो र पनि भगवान किन यदुमा आउनु भयो यदुकुलमा हो यो बारेमा अलिकति बुझाइदिनुहुन्थ्यो कि भन्दै Yayati Maharaj. बुझ्नुभयो Yadukul ko leader चाहिँ Yayati Maharaj हुनुहुन्थ्यो हैन यदुको बाबु हुनुहुन्थ्यो यायाति महाराज तर उहाँले जब एकखेप जवान आफू जवान हुनको लागि छोराहरुसित आफ्नो उमेर माग्नु भएको थियो त्यो महाराजले इन्कार गरिदिनु भएको थियो म दिन्न भन्दै तर छोराले कान्छा छोराले पौरसले देखा थिए र पनि भगवानले पौरसमा नआएर यदुमा किन आउनु भयो भने मलाई कथानै धेरै थाहा भएन तपाई भन्ने Englishमा म तपाईलाई निकाल्न चाहन्छु मको यायाति चाहिँ जब शराब नै Okay, and let me try. Okay, na. Guru Maharaj, his question is why Krishna come in the Yadu dynasty? Because the king Yayati, he got the benediction. He was asking for youth age from his son. And why they get that mercy to that Lord come in their dynasty? No. Why Maharaj did not given to her as his father?
ทำไมพ่อยาดูมาราชไม่ให้วัยหนุ่มให้กับพ่อท่านที่พ่อขอตอนที่พ่อโดนสาปเขาไม่ให้ แต่กฤษณะก็ยังจะคิดจะมาในยาดูมาเป็นลูกของยาดูทำไมกฤษณะถึงเลือกมาเป็นลูกของยาดูทำไมไม่ใช่ไม่ได้มาเป็นลูกของลูกชายคนเล็กที่สามารถถวาย because his elder son didn't give his youth to the father and Krishna come in the elder son. Yeah, why? Why not the younger one? Because younger one give his youth to the father. Must Sacrifice. Yes, Guru Maharaj. You understand? I don't understand the question, no. The question is why Krishna take birth in Yadu, not in the younger son. Well, it's all the same family, it's all one. Eki parivar hai project. Eki parivar. Maharaj, but the Yadu, didn't give his age to his father. He's not pleased to his father, Yayati Maharaj. But Paurus was pleased his father, but Krishna still choose the Yadu. That little confusing, man. Well, they're all devotees. That's the point. Krishna took birth in the Yadu dynasty because they're all devotees. By their devotion, they attracted him. Kinawane bhakta anantore. Yaduยังบอกไปถึง Yadu bhakta. Mai ai yang ngongอยู่เนี่ย ใครจะทำ You can't make any distinction between the family of the Puru and his elder brothers. You know, they're all one family. It's the same family, it's the same line, it's the Yadu dynasty. I don't know why you want to make distinction. Yeah, Puru gave his youth for his father, for Yayati. But it's Yadu, the Yadu dynasty, right? It's not just Yayati, it's the Yadus. The Yadu dynasty. Maharaj Yadu, not Yayati. Yes. Yadu is the elder sons of Yayati Maharaj, right, Maharaj? So, Yadu is the head of the family. It doesn't matter. They're all they're the same family, the same dynasty. It's still the Yadu dynasty. Krishna actually takes birth from Nanda Maharaj and Mother Yashoda. He doesn't take birth from Vasudeva and Devaki. That was Vasudev Krishna. But Shamsundar Krishna is the son of Nanda Maharaj. Comes in Vrndavan. I don't know, I don't really see, you can't, Krishna chooses where he wants to take his birth. He chose. You can't say why he take birth there, why doesn't he take birth there? See, they were all devotees. Puru, okay, he gave his youth for his father, doesn't mean he's a better devotee. Doesn't mean he's a better devotee. The elder brothers were also good devotees. They just wanted to renounce later on in life. But they were all devotees. Okay, they are devotees, that's why Krishna come from that dynasty. Yeah. Yeah. Okay. Thank you, Maharaj. Okay. Yeah. Okay.
Another 2 more questions with it. Okay. โคสารวัตรคงสวัสดิ์เชิญเลยค่ะ ครับที่อยากครับมีคำถามที่จะถามพระอาจารย์ว่า ถ้าเราอยากจะได้รับพรจากองค์พระกฤษณะเนี่ยเช่นเราถวายของเนี่ยเช่นถวายอาหารถวายผ้าสาลีเนี่ยพรที่เราจะได้รับจากการสัมผัสกับพระองค์เนี่ยจะเป็นสภาวะของทิพย์ด้วยนะครับ เป็นสภาวะของอะไรนะคะ เป็นสภาวะของทิพย์ครับ สภาวะของจิตเหรอคะ ของทิพย์ครับทิพย์ อ๋อ okay Guru Maharaj, his question is when we offer Krishna food and clothes or we offer him something, what is the mercy or the benediction that he will be giving us? Well, it's what do you want to get from Krishna? การที่พระองค์จะให้อะไรกับเรานะมันขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยอยากจะได้อะไรจากพระองค์ Do you want to get some material benefit? Or do you want to get liberation? Or do you want to get love of Krishna? มันขึ้นอยู่กับเราว่าเราเนี่ยอยากจะได้ความหลุดพ้นหรือว่าเราอยากจะได้พรบางอย่างในโลกวัตถุนี้หรือว่าเราอยากจะได้ความรักต่อพระองค์ So Krishna will fulfill your desire. What do you want to get from him? คริชนาเนี่ยจะทรงเติมเต็มความต้องการของเรานะคะว่าความจริงแล้วในใจลึกๆของเราเนี่ยมีความต้องการอยากจะได้อะไร Do you want to advance in devotion? เราอยากจะพัฒนาในชีวิตทิพย์ไหม Then Krishna can give you devotion. You can advance. คริชนาเนี่ยสามารถให้คริชนาจะให้ความพัฒนาตรงนั้นกับเราได้ But if you want to get something material from him, then okay, then Krishna can also give that. แต่ถ้าเกิดเราอยากจะได้อะไรที่เป็นวัตถุเนี่ยได้คริชนาก็ให้นั้นกับเราได้ But that's not very intelligent to want something material because material thing is temporary, limited. แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะได้อะไรในโลกวัตถุอยู่เนี่ยนั่นก็จะไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนที่ฉลาดมากนะเพราะว่าสิ่งของใดก็แล้วแต่ในโลกวัตถุนี้นะมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ถาวร Whatever you give to Krishna, you're never the loser. แต่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราถวายให้กับพระองค์เนี่ยมันไม่มีการสูญเสีย If you want Krishna to give you something material, well, he can do it. He can give it. ถ้าเราอยากจะให้คริชนาให้อะไรที่เป็นวัตถุกับเราเนี่ยพระองค์ก็ทรงให้เราได้ But it's going to be temporary. It's going to be limited. แต่มันก็จะเป็นสิ่งที่ไม่ถาวรแล้วก็มันก็จะมีขีดจำกัด So those people who are more intelligent, they'll try to get something eternal benefit. แต่สำหรับบุคคลที่มีปัญญาเนี่ยคือเขาจะพยายามหาสิ่งที่เป็นทิพย์ So if you want to get devotion from Krishna, that's the best thing to get. สิ่งที่ดีที่สุดที่เราจะควรขอพรจากพระองค์ก็คือพรแห่งการที่เราเนี่ยจะพัฒนาความรักและการอุทิศตนที่มีต่อพระองค์ Trying to show love for Krishna. And the more we try to love Krishna, the more Krishna will help us to come to him. เราต้องพยายามแสดงความรักและการอุทิศตนที่เรามีเนี่ยต่อพระองค์เพื่อที่พระองค์จะรับรู้ได้แล้วก็เราพยายามที่จะเข้าหาคริชนามากขนาดไหนเนี่ยพระองค์จะทรงพยายามที่จะเข้าหาเรามากขนาดไหน You understand, Prabhu? พอเข้าใจไหมคะ ครับพอเข้าใจครับว่าช่วงนี้ผมอยากจะเข้าถึงโลกที่ขององค์พระกฤษณะครับ ครับ Yes, Gurudev, he understood. Now he is trying to understand more about the spiritual world. Okay, good.
Is he chanting? Is he chanting Hare Krishna? Okay, Guru Maharaj, next question from Hemalata Mataji. Ask that Thai boy, is he chanting Hare Krishna? How many rounds is he chanting? Okay, Guru Maharaj. Hare Krishna ค่ะ คุณพงศกรพงศวัฒน์ค่ะ ตอนนี้เนี่ยยังสวด Hare Krishna ไหมคะ ครับสวดอยู่ครับ สวดอยู่เหรอคะ สวดกี่รอบคะ บางทีก็สวด9 รอบถึง 10 รอบนะครับ 9 to 10 rounds he is chanting. Okay, so tell him to try to chant more. มหาราชท่านบอกว่าลองพยายามสวดเพิ่มอีกนะคะ Prabhupada recommends we should chant 16 rounds every day, at least. ศิลปะพระพุทธทรงแนะนำให้เราเนี่ยสวดมนต์วันละ16 รอบ Okay, so Hemalata Thakurani has a question. Yes, Gurudev, Hare Krishna, Dandavat Pranam. Please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. Hare Krishna, Guru Mataji. मेरो क्वेसन चाहिँ नि बच्चालाई नि कति वर्षको भएपछि माला लगाइदिन जरुरी छ अनि अर्को चाहिँ नि अनि बच्चाहरूलाई अब कसरी नराम्रो संगतहरूदेखि सानैदेखि कसरी बचाएर भगवानको प्रभुपादजीको भक्तिमा मतलब भगवानको भक्तिमा कसरी लगाउने किनकि अब नराम्रो त अब सिकिहाल्छन् बच्चाहरूले पुरै छिटो गर्दाखेरि त्यो जिनिसलाई कसरी चाहिँ आफूले गर्दा हुन्छ नि अनि अब बच्चाहरूलाई धेरै जस्तो अब राम्रो जिनिस नराम्रो जिनिस चाहियो भने चाहियो भन्छ नि कुनै बच्चाहरू हैन अब त्यो आफूले उनीहरूलाई त्यो पुरा गर्दिन पर्छ त्यो अब जस्तो कि उनीहरूलाई जे चाहियो त्यो जिनिस पुरा गर्दिनु त्यो राम्रो हो हैन त्यो मलाई जान्न मलाई नेपालीबाट भन्दिनु ल दाजु थाहै अलिकति आउँदैन बुझ्दिन हजुर हजुर हरे कृष्ण थ्यांक यू हजुर Hare Krishna Guru Maharaj. So her question is for her kids. So from how old she should let him wear kanti mala, and how can she help him from bad habit or bad association? And when he asks for the bad thing, how can should she give or not give? How can she raise her in a very Krishna consciousness way? How could she do that? Well, she should give him the Kuntimala now, as soon as possible, from birth. Kuntimala चाहिँ मतलब लगाइदिइहाल्नु होला अहिले नै लगाइदिए हुन्छ जन्मेर आयो भने लगाइदिए हुन्छ And you don't want your child to have the bad things, so you should not have the bad things yourself. अगर बच्चाहरूलाई नराम्रो चिज दिनु मन छैन गराउनु मन छैन भने तपाई आफूमा पनि त्यो नराम्रो चिजहरूलाई हटाउनु पर्छ If you don't have the bad things, then your child won't get the bad things. अगर तपाई नै राम्रो उदाहरण हुनुभयो र नराम्रो चिजहरू के गरेर नदेखाउनु भयो भने तपाईको बच्चाले के त्यस्तो चिजहरू सिक्दैन So you have to be the example. तपाई नै राम्रो उदाहरण बनिनु पर्छ उसको लागि You should be chanting. If you're chanting, then your child will also want to chant. अगर तपाई जप्नुहुन्छ भने तपाईको बच्चा पनि जप्न लाग्नु मन लाग्छ ओके अब जस्तो कि सानैदेखि नि अब जस्तो सानै उनीहरूले जान्ने उमेर 4-5 वर्षदेखि त उनीहरूले जान्दैछन् नि बुझ्छन् अब के राम्रो हो के नराम्रो अलिअलि त बुझ्छन् नि उनीहरूले अब धेरै अब आफ्नो परिवारमा गरेर देखे भने पनि उनीहरूले अलिअलि त बुझ्छन् नि बुझ्ने मतलबमा त्यस्तो केटाकेटीहरूले अनि त्यस्तोमा पनि अगर उनीहरूले बाहिर गएर जस्तो कि अब बाहिर अलिअलि नराम्रो घरमा राम्रो सिक्यो भने अब बाहिर गएर जस्तो कि अब घरमा त तत्तालु खाइन्छ नराम्रो मतलबमा
त्यो ननभेजहरू खाइन्न तर बाहिर गएर देखेर त्यो जिनिस उनीहरूले खान्छु भन्यो भने अस्ति गुरु महाराजले भन्नुभयो कसरी नखिलाउनु मतलबमा कसरी सम्झाउनु बच्चालाई भनेर अस्ति नै एकजना प्रभुजीले सोद्धा भन्नुभयो त्यस्तै अब नराम्रो वर्डहरू पनि उनीहरूले सिक्छन् नि बाहिर गएर आएर त्यस्तो जिनिसलाई आफूले उनीहरूलाई कसरी चाहिँ बचाउनु त्यस्तो जिनिसदेखि कसरी सम्झाउनु उनीहरूलाई अब गाली गरेर भएन कुटेर भएन नि कसरी चाहिँ सम्झाउनु उनीहरूलाई Okay, Guru Maharaj, and she said like maybe even in at home they are vegetarian, they are chanting, so he can see all of that. But when he go out to see his friend and see them eating non-veg, and so and using bad words, something like that, and then he come back home and he like ask about that. But in your previous lecture, she already heard that how to explain to them not to eat meat. So she's applying that, and sometimes they say bad words, something like that. So how should she, by not heeding him, that how can she explain to him not to behave that in that way? Well, you have to teach him. You have to tell him clearly that this is a bad word that you don't want to say, and maybe where his friends, maybe his friendship is not good. You have to be more careful where he goes and who he goes to make friends with. Okay. उसको साथीको सङ्गतिमा चाहिँ तपाईँले अलिकति हेरिदिनु न त अनि भन्नु कि यो यस्तो नराम्रो हो यो नराम्रो शब्दहरू बोल्नु हुन्न त्यस्तो है सो त्यस्तो साथीहरूसँग अब आफूले बचाउन पर्यो अनि चाहे आफूसँग रिसाओस् या जेसुकै सोचोस् नि उनीहरूले त्यस्तोसँग नबोल्दा त्यस्तोमा सङ्गति आफूले बच्चाहरूलाई नपठाए पनि केही फरक पर्दैन मतलब त्यस्तो रिसाए नि केही फरक पर्दैन भन्ने Even if they get angry of us, like we tell them not to associate with those friends, and they disappoint, but still we do that for their good. Even they don't like, is that okay? Yes. Yeah. Yes, you have to tell them. You have to tell them that this kind of friendship is not very good for you. You should be careful. Okay. Thank you, Guru Maharaj. Hare Krishna. Thank you, Mataji. Archana Mataji, Hare Krishna. I have one question. Can I? Okay. Hare Krishna, Gurudev. Dandavat Pranam. Gurudev, when demigods finish their pious time in the heavenly planet, and when they come down, like to this earth, do they take birth in devotees' families or any other material families? Well, it will depend on how much devotees. If they were devotees as demigods, you see, not all demigods are devotees. Some demigods are more devotees than others. But they must have had some devotion. In order to take birth in a devotee family, they have to have been devotee in their past life. They must have been quite pious. It's not easy to take birth in a devotee family. That's a higher birth than a demigod. Okay. Okay, Gurudev. Thank you. So to be born in a devotee family is very, very fortunate. It's a sign that they were already advanced in their previous life. Archana? But do they get an opportunity even to come in contact with devotees since they are coming from a heaven planet? Yeah, maybe. That's mercy. That's opportunity to come in contact with devotees. That's the mercy of a devotee. Okay. Okay, Gurudev. Thank you so much.
Hare Krishna Guru Maharaj. Yes? I have a question about Kantimala. The weather has been very hot, and the skin on where the Kantimala rests, the neck, my skin is itching. What should I do? Maybe you can put some powder. Put some talcum powder around your neck. This is not the first time, and this is my second time changing the Kantimala as well. Really? Yeah. I know it's a very big question. Yeah, maybe you don't need to put the beads so tight. All right. Can it be removed occasionally? Well, usually we try not to remove them because we never know when we're going to have to leave the body. And if you have to leave the body without having the neck beads, it's not very good. So we like to keep them on in every situation. But, as I say, you may not keep them so tightly around your neck, then you shouldn't find it so difficult on your skin. Okay, thank you very much. Okay, Guru Maharaj. I think we end here. Okay, thank you very much, Archana, for your translation. Thank you, Guru Maharaj, for your Thank all the devotees for all their questions and for listening. Nice to have your association. Please take care, stay healthy. Well, hope to see you all next week. Hare Krishna. Srila Prabhupada Ki Jai. His Holiness Narasimha Swami Maharaj Ki Jai.